алайди. Зи хайи чил Шагьдагъ кьакьан циферин чиг алайди. Зи хайи чил, диде ватан, я вун зи рикӀ алайди. Зи хайи чил Шагьдагъ кьакьан циферин чиг алайди. Чи бубайрин, чи бадейрин гел амай, ша рекьериз, им чӀигъириз илин. Адан шиирра кӀанивал, къенивал, галатвал, четинвал, пашманвал, дуствал, душманвал, вири, вири ава. Амма яшамишдай кӀанивал лап пара ава. Вич секин табиатдин, кьил агъузна вичин кар аквадай, чинал мили хъвер алай. Эсил са лезги тават я ам. Адан рикӀин гьарай, ван, дарихвал, харувал, цӀицӀивал, векъивал гьар килигна акваз жедач. Ада абур вири вичин шиираризни гъанва. Рима ханум, biz sizi salamlayırıq. Rayonumuzun fəal xanımları, təbii ki, bunlar deyil, biz daha çoxuq, amma müəyyən qismi bu gün burada toplaşır. Biz təşəbbüs qrupuyuq rayonumuzda fəaliyyət göstərən və qadınlarımızı dəstəkləyirik. Qadınlarımızın bilik və bacarıqlarının, onların iş dünyasının, onların lazım gələrsə problemlərinin üzə çıxarılmasında fəaliyyət göstəririk, bir-birimizə dəstək veririk. Və Rima xanımı biz birinci tədbirimizdən, yəqin ki, çoxunuz razılaşarsınız ki, tanıdıq. "Hərəmizə bir şeir deyək" aksiyamız var idi. Rima xanımın şeirləri mənə nəyə görə bu qədər doğmadır, əzizdir? Çünki hərəmiz özümüzdə nəyisə o şeirlərdə tapırıq. Onun iç dünyası zəngindir, onun söz dünyası zəngindir və doğma ləzgi dilində belə şeirlər yazan insanların sayı olduqca azdır. Bizim hər birimizin borcudur ki, Rima xanım kimi öz ana dilinə xidmət edən bir insanın, bir qadını biz yaxından tanıyaq, onun şeirlərini, onun yaradıcılığını gələcək nəsillərimizə ötürə bilək. Çünki bu bizim ana dilimizin saflığının qorunmasında, daha da inkişaf etməsində böyük əhəmiyyətə malik olan bir əsas işlərdən biridir. İgrami tavatар, igrami dustar, igrami Рима ханум, квез виридаз хошгелди лугьуз кӀанзава заз. Къенин югъ пара хъсан югъ я. Къе ктабдин са заз бахшзавай югъни я. Къе sevgililər günü гьикӀ лугьузвайди, гьамани я. Къе пара кар ава. Къе за жува кӀвалахзавай Yeni Azərbaycan партиядин яратмиш хьунин 27 лагьай йис я, им жува, яни кӀвалахзавай чкадин суварни я. Амма къе виридалай кьетӀен сувар жи Рима ханумдин юбилей яш, чаз хьанвай, чна санал къейдзава. Ва гьада галаз жи ихтилат я, чун инал кӀватӀ жен я, хъсан сятар, Рима ханум, чун рикӀин сидкьидай заз мубаракиз кӀанзава. Къе чи рушари къенин са ихьтин хъсан са За им къалурин, има авунарди жи таватрикай сад я. Чна вирида гъилин кӀвалахар, нелай вуч алакьзаватӀа, абур жи арада авай инсанар чирун патал, гьабурун чирвилер винел акъудун патал алахъзава. Чазни алахъунар авай шейэр пара ава. РикӀивай пара ава, анжах ки абур чаз тӀимил жезва. Рима ханум, им жи тават авунарди чамари торт. Има гъилин кӀвалах я, фоамиран, ихьтин цӀийи, ихьтин шейэр акъатна гила. Тазе чухула, мен де биринжи дефе гуьруьрем, дуьзни десем. Бу хсуси символизе кими такъдим ийирик сиз, африкалы ханумди, узунёмюрлюк, яни ки сагъламлыкъ, сизе фираван гьаят, яни sizin o duyğularınız heç vaxt sönməsin, ilham pəriniz sizdən heç vaxt uzaqlaşmasın. Həmişə yaşayın, yaradın. Biz sizi nəyə görə çox istəyirik? Çünki siz bir sənət insanısınız, siz çox təvazökar bir xanımsınız. Siz, yəni ki, tanınmalı, oxunmalı bir xanımsınız. Ona görə mən sizi Özüm də şəxsən çox istəyirəm. İstəyirəm ki, bu sizin evinizdə bir mənalı yerdə bizim xatirəmiz olaraq qalsın, Rima xanım. Təbrik edirəm. Рима ханум, вар олун. Təbrik edirəm. Жуван чӀал чӀехидай касдиз маса халкьарин арадани къимет жедач. Вуч авуртӀани мез куьруь жеда, кьил агъада амукьда. Дидейрин лайлаяр хайи чӀалал, бубайрин весияр хайи чӀалал ван тахьай са инсан гьамиша са кӀус зуракь амукьда. Гьавиляй за лугьузва хьи, вири дуьньядин чӀалар чир жен хъсан кар, хайи чӀал чир жен лап хъсан кар я. Чи межлисда Римма ханумдин яратмишунрикай, гегьеншвилелди рахан паталай, гьар са чӀал хайи чӀалан къайгъуда аваз, адан михьивал, миливал хуьн патал алахъзавай са лезги тават ава. Гуьлбез Асланханова. Гаф куьд я, Гуьлбез ханум. Вахар, дидеяр. Куьн акуна, къайрагъни атанва. Куь аяр югъ яз аквада шишдай. Куь рикӀер кьван ахъая. Заз Нева ханумди зенгна лугьудалди, таватрин кӀватӀалдикай хабар авачир. И группадин кьиле тухузвай мярекатрикай малумат авачир. Чир хьана, хуш хьана. Чаз, лезгийриз, дишегьлидин чка хизанра гьамиша итимдилай булух аквада. Гьакъикъатда язни гьакӀ я. Анжах инсаниятда дишегьлидин чка кьетӀенди я. Абуру итимар дуьньядиз гъизва лугьуз. Дуьньядин халкьари лугьуда: за каждым успешным мужчиной стоит женщина. Лезгийри лугьуда: дишегьли кӀвалин рикӀ я. Куьн гьар масад са кӀвалин рикӀ я, са кӀвалин экв я. Куь рикӀера хцивал, кӀвалера экв кими такурай. Къенин акун чи гьа ихьтин дишегьлийрикай, са кӀвалин экв, са рикӀин рикӀ дишегьлийрикай. Вичин кьетӀен хатӀ, хци кьатӀунар авай иер шиирин кӀелун Римма Гьажимурадовадиз талукьарнава. Римма ханум, квез къенин югъ мубарак хьурай. Куь гуьгьуьлда датӀана рагъ хьурай, ада гьамиша къенин югъ хьиз алахьай са уьмуьр гурай. Чун дуьньядин са пай я. И дуьнья чи уьмуьрал ала. Чна адаз несилар бахшзава, веледар чӀехи ийизва. Намус-гъейрат, ягъ хуьдай веледар. Хизан кӀвал хуьдай рушар, ватан хуьдай рухваяр. Вири и къайгъуйрилай кӀвенкӀве чи виридан хиве чаз дидедин михьи некӀедихъ галаз атай чӀал хуьнин са къайгъу ава, са михьи, са къени. РикӀел атайла, гьарда рикӀяй вичин диде фидай, гьарда рикӀяй вичин велед хкведай, яргъара авай, мукьвара авай, вилерал шадвилин накъвар акъатдай са къайгъу. Дидед чӀал чи намус я, чи гъейрат я, ам хуьн чи хиве ава. Чахъ гьакӀни дидеяр яз и чӀалаз дидевалзавай, и чӀалал гьар са кхьизвай гаф, гьар са кхьизвай шиир сенгера ватан хуьдай рухвайриз барабар чӀалар яратмишзавай шаирар ава. Римма ханум гьа ихьтин шаиррикай я. Адан гьар цӀар, гьар шиир са велед я, са кьегьал я. ДатӀана хайи чӀалан женг чӀугвазвай. Римма ханум вични артухан вичи вич къалур тийидай, виле сух тийидай, зун-зун талгьудай, саягъ ихьтин инсан я. Гена хъсан хьана куьне агатна Нева ханум кьиле аваз къенин тедбир авуна, и акун чаз вирида рикӀяй хьана, хуш хьана. Куь чан сагъ хьурай. Гьакъикъатдани Римма ханум къенцик тар жедай шаир туш. Римма ханум за рикӀин лап деринрай гьиссзавай ксарикай я. Сад лагьайди, чун Кьведни са чилин бегьерияр, са хуьруьнвияр я. Кьвед лагьайди, чун кьведни рикӀ кьелечӀ инсанар я, шаирар я. Пуд лагьайди, чун са девирдин инсанар я. ГьакӀ яз Римма ханумдихъ галаз ацукьна ихтилатардайла, чи гафар куьтягь жедач, чи рикӀ ацӀудач. Ада бадедилай гатӀунна герекралди чи чӀалан тарихдин пир ярал мягьда кьил кутуна белазгаралди. ГьакӀ къени къилихрилай милли гьиссералди гьар куьникай гафарда. Гаф рикӀин кьацӀал эцигна, рикӀ гъапа кьазвай ксарикай я Римма вах. Чи сур тарихдин гелерай илифай илгьамдин пери хьтин шаир. Вун гьар рикӀе аваз хьурай. Римма вах шииратдиз кӀанивиле гъана. Чи сур кьван къени, руьгь кьван милли чӀалаз авай, чи дегьриз, дувулриз авай кӀанивиле. Ада вичин хиялра чи кьатӀунар дуьньядин къадим халкьарин амукьайрихъ галаз гекъигзава. Римрин, грекрин, Индиядин халкьарин чи дуьнья кьатӀунра кьунвай кутугайвилерихъ гелкъвезва, датӀана цӀийи фикирар кьазва арадал. Лезги шииратдик скрипкадин цӀугъ хьтин кьелечӀ Антонио Вивальдидин тӀвар кутазва. Индиядин кхьираг чӀугвар Рабиндранат Тагоран навар квахьзава. Гьа са вахтунда ада Етим Эминан чӀалан къенивиликай, Сейфеддинан гунгашдин иер рангарикай рахазва. Хайи хуьруьн пелелай Манкъулуд хуьр, лезгин я зи гуьзел лагьана, элдив агатзава. И чӀал тек са хайи хуьруьз ваъ, санлай лезги чилиз талукьарна лугьузва. Манкъулуд хуьр. Лезгин я зи гуьзел, лезги чилин хурал алай инжи зи. ХупӀ иер я ви гьар гуьне, гьар са пел, гьавиляй вахъ ялзаватӀа рикӀи зи. Ина чӀехи са жугъар я тӀебиат. Гадни гатфар махара хьиз гуьзел я. И чил акваз жезва даим гуьгьуьл шад, шаирдинни илгьам ина са сел я. Ина зи халкь, мерд къилихрин лезги эл, ина кьегьал рикӀер ава тӀал авай. Забит хьтин игит касдин хуьр я им, и гьавада Шарвилидин ял ава. Ахпа вичи гьа Шарвилиди хьиз чаз генг экуь са уьмуьрдиз эмер гузва. Уьмуьр рехъ я. Вач а рекьяй яваш-яваш. Лугьумир хьи, я и дуьнья алаш-булаш. Иер я дуьнья гьар экуьнихъ. Гуьзел тушир ам икьван накь. Ша, ракъиниз вун килига. Ша, уьмуьрдал на илига. Рагъ хьиз экъечӀ, рагъ хьиз хъуьрехъ, рагъ хьиз къарагъ гьар экуьнихъ. Амалрани фикирра ви, адан экуь гелер хьурай. Михьа гуьгьуьл гуьгьуьлда ви, шад хиялрин мелер хьурай. Инсан вичин тӀварцӀел къведа лугьуда лезгийри. Римма вах, белки куьнни чи дегь чӀаварин грекрихъ, римрихъ галаз авай галкӀайрин къенин йикъан акун ятӀа, кьатӀун ятӀа, куь шиирани гьа ихьтин са сир, са чинебан экъечӀ хьиз аватдай экв ава. И экуьни кӀелдайди вичелди ялзава. Куь «Луварикай риваят», «Къизил куьлдал цацар вучиз» хьтин эсерра чи дуьнья кьатӀунриз пара мукьва тир грекрин мифологиядин лезгийрин яшайишда кьунвай чкадикай гаф кутазва. Римма Гьажимурадова лезги кӀелдайбуруз 30 йис я чиз. КӀвенкӀве газетрин чинра кӀелдайдав рахай адан кьатӀунар гуьгъуьнай ктабрин чинай чав агатна. Чун шиирдин шегьредиз къуьн-къуьневаз, гъил-гъилеваз атана. 2000 лагьай йисуз «Самур» газетдин редакцияди «Акъатар шегьредиз» тӀвар алаз альманах чапна. А ктабдин сифте чинай чаз Римма ханумдин шиирри хъверзава. Гуьгъуьналлаз зи ва мад кьуд касдин шиирри и альманахда чка кьунва. Гьа икӀ чун лезги чӀалан аршдиз санал хкаж хьана. Римма ханумди 2011 лагьай йисуз «Туьхуьмир зи гъед» тӀвар алай сад лагьай ктабда гьатнавай азим шиирар зани Римма ханумди ацукьна сада-садаз кӀелайбурукай я. Анжах абур акьван къени, акьван меле я хьи, виш рикӀелайтӀани инсан абурувай тух жедач. Элкъвез хьайтӀа азаддал, зи хиял ваз, зи тӀвар ваз, элкъведа зун накъвадал, ви вилерик зун авахьда, чир жедач ваз зун яна, чирдач за ваз зун яна. ЭлкъвейтӀани азаддал, зи хиял ваз, зи тӀвар ваз. Хкведа зун, хкведа. Са юкъуз хуш датфариз тӀал хьана марфадин бахтавардиз. Ви чариз зун авахьда, чир жедач ваз зун яна, чирдач за ваз зун яна. Лап элкъведа азаддал, зи хиял ваз, зи тӀвар ваз. ХьайитӀани жув пашман, ви рикӀяй зун акъатда. Жув дуьньяда амай кьван, къекъведа зун са кьакьан экуь ашкъин суратда. Экуьнахъ за ракъинин нурарик кваз, ракъинин са нур хьана, темен заз гайитӀа вилериз. Вилерал ви къугъвада, чир жедач ваз зун яна, чирдач за ваз зун яна. Римма ханумди кӀелунвай тух тежедай махарни кхьида. Абур адетдинбур туш. И махарин къагьриманар аямрилай аямрал, халкьарилай инсанрин кьатӀунрал, уьмуьрдилай яшайишдин шартӀарал, йигин камаралди кӀанзавай. КӀелзавайди са хиялдилай вичизни хабар авачиз са маса алемдиз акъудзавайбур я. Эхирдай акъуда ада са махунив ваз дегь чӀаварилай къенидалди гьазин чирвилер гана, вун вичин дуьньядив, хуш хиялрив ацӀай са алемдив акъудна. А махар ва кьетӀен кьатӀунар эчӀезвай веревирде квез ада 2020 лагьай йисуз чапдай акъатнавай «Зулун пешер» тӀвар алай ктабдай акъвада. Римма ханумдихъ мад са шумуд алакьун ава. Ада иер шикилар чӀугвада. Абур тама-тама квакариз, чешнедиз элкъуьрда, ахпа вичи авур гъаларалди вичи тарара хшана, вичин квак-квак храда. Им лугьудайла регьят аквадай, дериндай фикир гайила, сабур тӀалабдай, чӀехи алакьун тӀалабдай кӀвалах я. Винелай адетдинди яз аквазвай адан гъиликай гамар хкатнава. Ада цана алукӀарнавай пекерик гар кутуз рушари девире кьуьлердай. Са гафни лугьун, зи Римма вахахъ галаз сад лагьай гъиле акунни, зун адан патав булуш ацӀуз гуз фейила хьанай. Римма ханум рикӀел аламатӀа. Ада заз, зи винел кьуна «Бурда» журналдин кӀалубдал хкатна са иер булуш ацӀунай, а булуш заз яргъал йисара дамахди вахнай. Им 1995 лагьай йисар тир. А чӀавуз 13 яшар авай. Гьа къалай Римма ханумдин патав зи кӀвач ахъа хьана. И къенин кӀвализ зун Римма вахахъ галаз, Роза ханумдихъ галаз ихтилатриз фад-фад илифдай. Абурун диде Насимади вични шиирдал рикӀ алай инсан тир, Аллагьди вичиз регьметрай. Мад сеферда Римма ханумдин патав къведайла, зун адаз са кьве куплетдин гъвечӀи шиирни гваз атана, Римма ханумди заз вичин саялда хушвилив: зи гъвечӀи вах, заз дуст лагьай атана, вун хош гелдин, Илгьам ацӀай гуьгьуьл гваз лагьана, шад кьабулнай. рагьмет чун сад-садаз. Къенин юкъуз жуван чӀалакай, шииратдикай, халкьарикай, дуьньядикай авай чирвилер дерин хьайидалай кьулухъ, завай такабурдив лугьуз жедай са гаф ава. Римма ханумдин гъиликай кьатӀунрикай хкатнавай виридалай иер бегьер шиир я. Вучиз лагьайтӀа адавай хьиз гьелелиг садавайни лугьуз хьанвач. Агь, зи шиир. Руьгьдин велед. Агь, зи шиир. Лагь, зи шиир, эгер жуван гуьгьуьлдин ван, ашкъи, мурад авуртӀа кӀватӀ, вакай къвезвай аманат яз, и дуьньядал тадай жуван гел жедатӀа. Агь, зи шиир, заз чинеба лагь, зи шиир, кӀватӀайтӀа за жуван накъвар стӀал-стӀал, зи элдин тӀал вири санал гваз тухудай сел жедатӀа. Агь, зи шиир, зи гьиссерин хару мани, мах, зи шиир, зи гуьгьуьлдин вили гатфар, бахтавар гад. Зи чанда авай и ашкъидин цӀелхемар шад, хиялрин звер, зи рикӀин хъвер, ви цӀарарик кӀезина туртӀа за, вакай заз пакад йикъаз зун тухудай хьел жедатӀа. Агь, зи шиир, зун пакамаз лувараллаз жувахъ галаз твах, зи шиир. Лагь, зи шиир, виш йисалай, агъзур йисалай къенинди хьиз лезги чилел ихьтин иер хуьр, гуьне, цӀвел пел жедатӀа. Агь, зи шиир, лагь, зи шиир, агъзур йисалай зун марф хьана, дидед чӀалан са гаф хьана, чинар хьана кьакьан пелел, са цуьк хьана дагъдин синел, и дуьньядиз хтайтӀа. Дердер жуваз секин-секин яхайтӀа, инал викӀегь зи такабур хайи лезги эл жедатӀа. Винелай азим йисар алатна, чун сад-садаз яргъалди акуначир. 2010 лагьай йисуз Чирагъ журналдин кӀуьд лагьай тиритда Римма ханумдин шиирар гелкъвенай за. Ада вичин цӀийи кхьинар чал ракъурнай. Гъилелайдалай адан цӀарар, фикирар авайдалай экуь хьанваз, хци хьанваз акуна, хвеши хьанай заз. Ингье, къенин хвешивилиз са кьадар авач зи. Садбуруз кӀвачӀиз, садбуруз гвачиз аквазвай и кьакьан руьгьдин шаир, чӀехи рикӀ авай инсан вирида хкажна гъилерал кьазва. Адал кутугай къимет эцигзава лугьуз. Вун датӀана кьакьанра хьурай, шаир. Ви илгьамдин пери чи чӀалан кимел экв хьурай. Куьн сагърай, жуванбур. Куьд я, Римма ханум, макьамни закай авайди я. Tədbiri ərsəyə gətirdiniz. Hamımız zövq aldıq. Yəni bir-biri təzə tanışlarımız olur. Gələcəkdə də yəqin ki, planlarımız çox olacaq. İnşallah hər şey yaxşı olsun. İndi bugünkü tədbirin əsas səbəbkarı Rima xanımdır. Ona görə mən elə ondan danışmaq istəyirəm. Birinci mən onun bu kitabını tamaşaçılara göstərim. Yəni Zulum bişir. Bu belə çox maraqlı bir kitabdır. Adam belə baxanda elə fikirləşir ki, zulum bişir, hamı, yəni zulum bişir, varидаз чидамай гьикӀ ятӀа, абур рангар гьар са жуьре. Чаз варидаз зулукай, дуьз я, гатфар са ятӀани, зулукай хуш къведа. Цила а бишер жуьреба-жуьре я. Анжах Рима ханума а бишериз гьар са жуьредиз гьарда са мана ада. Дуьз я, инал чи Гуьлбес ханумди пара са чӀехи, яни ки, ада шиир са изагьна затӀна. Амма са шей зун чӀалахъ я ки, Магъуд хуьре чаз чизва ки, Завид Ризванов акъатнавай Гуьлбесдин фехириниз. Сонра ахпа идаказ Медет Эрзиманова шиирар ава, Кесим Абдуллаева, амма адан давамчи Рима ханум я ман. Она гуьре, яни ки, ина са Магъуд хуьруьз са таъсир авай хьтинди я, ина хъсан шиирар, шаирар акъатзава. Демели, зулум бишериз чна мана гун кӀелда. Пара марахлу, пара марахлу формада ганва и гьикая. Эвел тамашдамазди инсан бираз алакъи тамашдама. Цила чун паради азербайжан чӀалал кӀелиз, я куз вердиш хьана. И Римадин буьтуьн яратмишунрихъ лезги чӀалал ава. Цила ада садлагьана и лезги чӀалаз пара къимет ганва. Ада буьтуьн чӀаларин ара мукъаиса авуна, садлагьана илкин мукъаиса язва. Ва ана вири капар ахпа лезги чӀалал акъвазна, гьам дуьньядиз баянва ки, им ихьтин чӀал я, им зи чӀал я. Гьадалай ахпа кхьена мици абурни, чӀалин ахпа амай жи, гьикӀ халкьдин чӀехивал, халкьдин яратмишунрин шейэр, жи тарихчийрин патакай, яни адан экинчи язуда кхьенва, лезгийриз сада лагьанва ки, тесадуфан лезгийриз тарих авач. Яни ки, belə dərindən тамаша авайди. Ахпа башламишна Рима ханума, гьикӀ ида тарихар субутарзава. Яни жи фольклор мисалар ава жи туьнт поэзияда. Ахпа ада ана жи лап яргъал фена вичин няне гьикьван гуьзел тасвирна ва гьада рахунвай гам, гьа гаминин чешнеяр, а жи куьлуьтрин чешнеяр, чна жи хьар, исятда чаз дерди гьатнава, Аллагьа шукур. Жи фу, гьа цупурар яна анвай, чирчазвай фу. Вари-ма-вари и жи лезги халкьдиз эвел вуч хас ятӀа, са шейни рикӀелай алат тавуна, вари са кьиликай, са кьиликай гана, ва има акьван гуьзел ганва ки, им чуьне фикирдиз им са гуьзел, гуьжлу, яни бедии эсер хьиз. Гьа акьван хъсан ганва. Идалай къейри адан жи лезги халкьдин баятияр гьакьван гуьзел ганва. Яни чаз наз чизвач ки, Перизада, Перизада, гьай гуьзел яр, зи рикӀ вуна гьай гуьзел яр. Ам чаз виридаз эзбер чизва, анжах чна лугьузвачир. Амма чаз гила ван къведамазди, яни и Рима ханумдин эсерда чна кӀелна ам чаз долма жедамазди, чаз ама исятда виридаз эзбер чир жезва, яни жи рикӀе гьамиша аламукьзава. Она гуьре чна Рима ханумдин яратмишунрихъ деринден, дегьнедилай дегьне я. Идалай къейри ада жи халкьдин яратмишунар, домашний шаир халкь яратмишунриз. Гьана ана чун яргъал жезвайвал ада рикӀин таларив абур лугьузва ада. Ана са марахлу са сеперар лугьуди са язы ава адан, ибарат эссеяри, гьикаяяри, накьвар вари ва и ктабда жанр мухтелиф я. Ва гьада ана кхьизвай пара марахлу я инсанди, Демели, кьве телеба руш къвезва Бакуда, ида гуя шифагьи халкь яратмишунрихъ кӀватӀзавайди. Идаз лугьузва хьи, ибуруз лагьана сеперар кӀватӀа. Ибурни акъвазва хьи, Макьлуд хуьрен, машаллагь олсун, виридаз лезги марияр чизва, фольклор чизва, ва и сеперрик къвезва, гьар ибурун ракъурзава хьи, филан кас хъсанди я, адаз пара чизвайди я, накьвар, мутфарвар пара чизва. Ва идаз муражиат авуна, чаз сеперар чидач. Ва яваш-яваш идаз эсина кьалза и гаф ибур квадарна, и сеперар вуч ятӀа чизвач кьван. Гьалбуки ибуру хуьре акьван хъсан халкьдин фольклор чизвайбур ава хьи, ахпа чир хьана хьи ибур къаргъишар тир. Ва ибурни атана са яшлу касди кӀулав къвезва, ва цуьнцекай къвезва я балаяр, телебай рушар. Идан лугьузва хьи сепер, сепер вуч я чидач. Ахпа ибуру чир хьана хьи къаргъиш я, къваз лагьана за филан касдиз авудин лагьана. Вегьена са къван идан балконда, имани экъечӀзава циве цӀай чпиз. Башламишзава ида вичин сеперар алакьариз. Яни, буюр. Ихтилатзавай эсерда эгьер къагьриманар зунни Розани, и ваха Къайим я. Чаз ана къаргъишар я. Ци образар инал алай заман. Машаллагь. Демели, ам вич шаир хьиз, вични акьван саки тебиатдин инсан я, анжах ам къене кузвай инсан я, ялавар авай инсан я. Вични жуван лезгивилик чӀал, адет-эненеяр хуьн патахъай гьамиша и ктабдин мубарзе, шиирдин мубарзе тухванвай са инсан я. Ина мухталиф жанрар, эссеяр ава идаз, мухар ава, яни мухталиф жанрда кхьенва, анжах и эсерра ида вири капара вичиз пара кӀанзава, са Етим Эмин шаир чаз виридаз чида, амма жи лезгийриз Фузули чкадал алай са шаир я, гьакьван гуьзел ада вири шиирар авай. Гьадан вургъунни, гьада вичин гьаятни, гьадан гьаятни мукъаиса авуна, гьакьван гуьзел фикирар кхьенва хьи, инсандиз им ади проза хьиз аквадач, ам са гуьжлу бедии эсер хьиз аквада. Яни вун ада вири пара марагълу, пара, яни, квез виридаз меслягьат аквазва, чуьнки им проза туш, им энг гуьзел магьнаяр, шиирар. Вуна гуьре Рима хануман яратмишунрин мухталиф гьатари я, мадни чна адаз чӀехи-чӀехи яратмишунрин угърар арзу ийизва. Са шейни ава хьи, адан уьмуьрдин юлдашни язарик хьизвайди я Вакъиф муаллим, абуруз чна гьа санал чан сагъвал гун. Абуру, вуна гуьре абуру эсерар хъсан акъатзава хьи, са-садав галаз мубагьисаяр хъсан жеда. ИкӀ я, икӀ туш. Вуна гуьре гьадалай пара шейэр аслу я. За идан и сад лагьай ктабдин редактор, квез чида хьи, жи гьуьрметлу Садакъат Керимова я, гьадаз ада гириш сёз редактор хьиз ганвай. Ва гьанал шиирдикай адан са мисра за квез кӀанзава, лугьузва хьи, шиирдин никӀе, шиирдин никӀе са цӀир я зун. Шиирдин никӀе, яни са цӀир я зун. Рехъ туштӀани чӀегъир я зун. Демели, цуь чӀегъирдай акъатда, цуь рехъ я, арзуяр чна парадай. И арада чи межлисда чӀехи шаир Лезги Няметан руш Рига ханум аквазва чаз. Чаз адан ван таниш я. Вичин бубадин шиирар кӀелиз, верциван цив чахъ агакьариз яратмишзавай, яшатмишзавай и шаир, и иер таватди къе Рима хануман шиирарни чаз кӀелирвал я. Рига Нямет. За жуван гаф шиирдин лугьун, чун пара я. Ширин гафар кӀанзава заз, кӀанзава зазни. Верци гафар гваз къведа зун талгьай садазни. Гатайди туш гьахъ ашкъиди зи гуьгьуьлдилай, ван атай туш ширин гафар заз ашкъидилай. Уьмуьр физва гьасретда зи гафарихъ верци. Къвана кьилел туькӀуьр гафар хьелел хьиз хци. Гьавиляй рикӀ ацӀанва зи верци гафарихъ. Вири ваз я, азиз тир, рехъ гайитӀа за ваз. Има Рига хануман шиир я, «Ширин гафар кӀанзава заз». Зазни ширин гафар лугьуз кӀанзава Рима вахаз, Лезги Няметан шиирдиз. Вилик цуьк хьиз акъатна вун, гатфар хьиз зав агатна вун. ЧӀикӀ цуькверив агатдайла, рагъ хьиз завай къакъатнава. Яраб вун зав агудайди рикӀе авай гатфар ятӀа, я тахьайтӀа мецел атай цуьквер хьтин гафар ятӀа? Катмир, эгер кӀани туштӀа, цуьк, ви патав агатдач зун. КӀани ятӀа, мад за вучда, гатфар, вавай къакъатдач зун. Римма вахчи. Римма ханум, sizi tebrik edirəm. Uzun ömür, can sağlığı, sadəcə var olun. Tədbir iştirakçılarına, tədbiri təşkilatçılarına da öz təşəkkürümü bildirirəm. Mən də Римма xanımın ləzgi dilindən rus dilinə tərcümə olunan bir şeirini səsləndirəcəm sizin üçün. Пусть не так, но скажи, что красивая я. Я цветком распущусь, словно белая лилия. Назови среди всех меня милой красавицей. Над тобой закружу я счастливою птицей. Ты скажи мне: солнце моё, луна моя, путеводной звездой стану я для тебя. Над тобой разноцветную раскинусь дугой, всеми красками радуги мир украшу я твой. Спасибо. Сес жуван кӀанибур, аялбур, патакай хтанвай мугьманар, чкадинбур, ханумар, таватар. Чан сагъ хьурай, квез вардан сифте, и иер хуш межлис тешкилнава. Лейла ханум, чан сагъ хьурай, амай зегьмет чӀугурвайдан, гаф лагьайбурни, мани лагьайбурни вардан. Гила зани башламишда а вах я, къе хуш я заз вардан пара. Вилер ацӀуз, шел къвез, дуьз жезва. Таъсир жезва. Гила мани лугьудайди пеше, мани лугьуда. Римма ханумдин гафариз, чи лезгийриз дагълар пара кӀанда. Римма ханумдинни, идаз Седакъет Керимовади фикирар, хиялар цавара авай шаир лугьузва тир, икӀ гъетерикай, дагъларикай. Гила заз чаз дагълар пара кӀанда лугьузва, идаз дагълариз талукьарнавай са мани лугьуда. Зун гьикьван ашукь я хайи дагълара, вун чилин винелди гьикьван рекьайтӀа, дуьньяда виридалай верцӀи я ватан, чун хайи дидедиз, хайи чилел асан. Дагъларал, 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 хайи дагъларал, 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 хайи дагъларал. Винидин гьикӀ хьайитӀани чун, рикӀе даим авурвал ватандал хтун, тушни бахтаварвал и цӀаяр акун, шад тир ватандал, шад лезгияр, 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 шад лезгияр, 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 шад лезгияр. Зун Gözəldir. Bunların arasından bircə şeir səsləndirmək istəyirəm. Elə bildim, uca göylər söküldü. Qəm dünyası tək üstümə töküldü. Bu ağrıdan bütün qəlbim büküldü. Bu gün mənə yarım demiş əlvida. Dünya, rəngin birdən nə üçün soldu bəs? Pıçıldaşan yarpaqların nə oldu bəs? Ah, bu gündən tənha qəlbim ağla, əs. Bu gün sənə yarım demiş əlvida. ЧӀулав пара къурар. Гьаятда гьахьтин макъамар арзумишзава хьи, чун гьатта илгьамдиз атана гьахьтин марагълу шиирар кхьидайвал. Лезги чӀал кхьинва, шиирар кхьинва, магьнияр гуьзелнава, чӀал инкишафзава. И чи чӀал чна инкишаф тарзавайдаз гуьре пара кьван ташаккурзава чуьз, чуьз пара кьван угърар арзумишзава. Неват ханум, чуьзни пара кьван ташаккурзава ихьтин са межлис тешкилайдаз гуьре. Чаз ихьтин яратмишай инсанрин гьаятдилай танишарзавайдаз гуьре. Ахьтин инсанри жаванриз, жегьилриз цӀийиз са жагъи мотивация гузва. Заз лезги чӀал са шиир лугьуз кӀандай. Дидед чӀалал шиир гуьзел ган я заз. Дидед чӀалал шиир гуьзел ган я заз. Ам межлис я гуьзел инжи. Мана дерин, мецел кьезил кӀан я заз. КӀелай рикӀяй ван къведайвал, аферин. Зун къекъведа иер верци гафарик. Илгьамди зи яргъаз ялда хиялар. Акъатда зун гафарин гур марфадихъ, ацӀурда за шиирдин пияла. Зун рахайтӀан лезги чӀалан булахдал, сефил хьана перишан яз, гъам галаз. Гагь-гагь хурай акъатайтӀан тӀал, зи шиирда гъамни гуьзел кӀан я заз. Цуьк ахъайна яран салуш жеда зун, вун рушарин суна я лагь заз суна. Ви уьмуьрдал бахт яз аруш жеда зун. Вун зи варз я, зи рагъ я лагь, азиз дил, зи рикӀ гъед хьиз ви рекьера туькӀуьрда. Яргъи руш яз туькӀуьрда тагъ, азиз дил, ирид жуьре муькъверал вун экъуьрда. Сагърай. Къенин югъ тебрикзава. Чна адан чандин сагъвал, рикӀин шадвал, гьамиша ручкадив шиирар кхьидай чандин сагъвал гурай. Чна чи коллективдин тӀварцӀелни адаз са гьадияни такьдимзава дидедиз. Ракъинлай фад къарагъда вун экуьна, чи уьмуьрдин рагъ я вун, чан диде. Вун аватӀа, уьмуьр я заз экуь мад, ацӀай девлет, ахьтинни вун, чан диде. Шадвални гъам ви уьмуьрда гул хьана, чун шегьерда ви уьмуьрдин зул хьана, зегьмет чӀугван ви уьмуьрдин тул хьана, чаз гьар акъатиз дагъ я вун, чан диде. ГайитӀа азаб чаз кьисметдин дарвили, акур рахъди чи чин авай къвер мили. Квахьна фида чи рекьевай дерт вири, бегьер гудай багъ яни вун, чан диде. Буржу я ваз уьмуьр гана, тӀвар гана, ви верци чӀал зи илгьамдин яр хьана. Чаз кӀанда ваз яргъи уьмуьр, къар хьана, саламат ян, сагъ яни вун, чан диде. Аллагьди регьмет гурай дидедизни. Икьван гуьзел гуьрчег рушар хьанвай. Абур чи хуьре виридалай абуру сакит я. Абур чаз манидалди, шиирдалди чизвай инсанар я. Bayquş. Yaz nəfəsli nəğmələrin dilində xoş gəlmisən bu ellərə, qaranquş. Bu torpağın bərəkətli dilindən damımızda yuvasını quran quş. Söylə, qışı harda, necə keçirdin? Yad ellərin suyun necə içirdin? Vətənin üçün darıxırdın, həsirdin. Heç vardımıdır səndən soran quş? Keçib getdi qışın qarı, ayazı. Çox gözlədik yollarını bu yazın. Xoş səsinlə nəğmə oxu, mən yazın. Səhərləri xoş xəbərlə yaran quş. Gör nə güc var qanadında, qolunda, dolanırsan hey sağında, solunda. Sarı dimdik beş balanın yolunda, gün doğandan öz canını yoran quş. Sən dönəndə yurdumuza hər bahar, çöllərimiz sinəsinə gül taxar, dağ döşündən şəlalələr, çay axar. Desənmisən tilsimləri quran quş? Bir daha təşəkkür edirəm hamınıza. Çox sağ olun. Bu gözəl günə görə təşəkkür edirəm. Туьхуьмир зи гъед. Гьеле фад я, авахьмир. Гьеле рикӀе мурадар 1001 я, авахьмир. Ялгъуз я чун, зунни вун. ЯтӀан ялгъуз, эхь хъийин. И дуьньядал бахтавар яз гагь хъуьрен чун, гагь бахтсуз яз шехь хъийин. хуьмир зи гъед. Гьеле фад я, авахьмир. Минетзава азизди, дад-бидад я, авахьмир. Сирлу манияр ама заз дуьньяда яб гудай. Заз азабар, заз гъамар гзаф ама таб гудай. Заз уьмуьрдин йикъарикай агакьдай эквер ама. Заз уьмуьрдин жигъирдай атӀудай цуьквер ама. РикӀе гьеле нур ама, чизвач гьидаз бахшин. Гуьгьуьлда са мур ама, авани ам ашкъ ийирд? Туьхуьмир зи гъед. Зи уьмуьрдин рекьериз са тӀимил нур пай хъия. Уф гуда за гуьгьуьлда авай руьхъвериз. Зи рикӀе са цӀийи, михьи кӀанивилин цӀай хъия. Туьхуьмир зи гъед. Гьеле фад я, авахьмир. Гьеле рикӀе мурадар шумудни сад я, авахьмир.